Kunemhlabeleli lotsiwa Qithi Gazi Wachithi gazi esiphambanweni ingakho ngithi ungcwele njalo wachithi gazi esiphambanweni ingakho ngithi ungcwele njalo wachithi gazi wachithi esiphambanweni ingakho ngihlabelela ngithi ungcwele njalo Jesu wachithi gazi lakhe esiphambanweni ingakho ngihlabelela namhlanje yena ungcwele. Ngithi mina noma ethule akushintshi lutho ungithandile esiphambane wachithi gazi lakhe Jesu Ngihlabelela njalo ngithi Father, we thank you. Sibonga Baba wethu lonemandla konke lesekwentekile. Sibonga kukhuluma Baba wethu oyingcwele kulena ndzawo. Busisa babe yonke inceku nencekati lemile Baba wethu oyingcwele yasho lamavi lasikhombisa uNkulunkulu wethu oyingcwele lasikhumbute ukuthi njengoba namhlanje sigubha mkhosi weliphasika siyabonga babe ukhulume kahle uNkulunkulu wethu oyingcwele endzaweni yakho. Sisachubeka nenkonzo babe simema buthathu bezulu hamba nathi Nkosi kuze kufike emaphethelweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Let everything we do, my Father, glorify you in the heavens, in Jesus' name, amen. Sishayile uNkulunkulu tandla egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah, haleluya. Sishayele bafundisi labasuka kulena ndzawo labasendele emavi lasikhombisa tandla egameni lika Jesu. Hayi bo, tincane letandla ushayela tinceke taNkulunkulu netinceke taNkulunkulu letigcoshiwe tagcotshelwa wena for such a time as this kule nkonzo yanamhlanje. Haleluya, haleluya. Hayi, ngasho ukuthi igraph iphakame kakhulu bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu wehlile, uNkulunkulu utendele, uNkulunkulu utikhulumele. Haleluya. Lothi angivanga kusho ukuthi bekativalele tindlebe takhe. Haleluya. Losubhorekile kubhoreke yena. Haleluya. Haleluya. Siyachubeka bazalwane egameni lika Jesu, angifuni kuwaste isikhathi, sesiyovala inkonzo yethu. Ngicela kuvala ngalamavi latholakala lapha ku 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19 egameni lika Jesu. Isikhathi sethu sesihambe kakhulu bazalwane, siyaxolisa kakhulu ngendzaba yesikhathi. Ngalawo mavi ngiyabingelela egameni lika Jesu, ngidosho ngithi all protocol observed egameni lika Jesu. Tinceku netincekukati tonke, i leadership yala ekhaya, bonke labasevako egameni lika Jesu, ngiyathoba ngaphansi kweligqobo lababe mpostoli. Simshayele tandla babe wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Siyafunza lapha ku 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19, then we wrap up the second session and prepare for tomorrow egameni lika Jesu. Hallelujah. Nisajabulile kuba lana? Nisajabulile kube phasikeni? Ayeye Sathana, yeye, ayeye mathimoni, ayeye. Shout Jesus, shout power. Shout the blood of Jesus. Shout the blood of Jesus. Shout.